leptiru noći. Tvoji snovi su bili stvarnost dok ih Bubamara nije pretvorila u noćnu moru. Povrati svoju moć iluzije i od ovog dana junaka napravi noćnu moru za sve Parižane. S velikim zadovoljstvom, leptiru noći. Pogledajte stanovnike Pariza, sretno stupaju u čast svojih junaka. Vidi, mama, Bubamara izgleda čudno. Dođi, dušo, to nije Bubamara, to je... Bubamara? Maknite se s puta, akumatizirana je! Osjećam li to strah, Macane? Ako tražiš nevolju, našao si je. Borba između Bubamare i crnog mačka. Ovo je nevjerojatno, dame i gospodo. Gotovo je, moj slatki mali Macane. Daj mi svoj mirakus. Ako leptir noći želi prsten, neka ga sam napravi! Nije lijepo odbijati molbe prijatelja svojih prijatelja. Nećemo biti prijatelji dok se ne deakumatiziraš. U međuvremenu imam lijep poklon za leptira noći, jednu cool kataklizmu! Kataklizma iza tebe! Pobjedila sam! Leptir noći je pobjedio! Strahujte, stanovnici Pariza! Nema vas više tko štititi! Ha! Bubamara je sad zla! Toliko tuge, toliko razočaranja. Mogu osjetiti ponor očaja i straha koji će se otvoriti i progutati svakog stanovnika Pariza. Draga Volpina, dobro si odigrala svoju ulogu za sada. Srećemo se opet vrlo skoro. Čekat ću te, leptiru noći. Jesi li spremna, Natali? Predugo su vas sprečavali da postignete svoj san. Učinit ću sve da okončam vladavinu Bubamare i crnog mačka. Dobro. Katalizatorice, ti si moja najodanija zaposlenica. Dajem ti sposobnost uvećavanja moći. Leptiru noći, dajem ti moć da oslobodiš koliko god takuma želiš. Od sada ti si svemogući grimizni leptir. Odletite, male moja kume. Nađite Parižane koji očajavaju nad posljednjim satima crnog mačka i Bubamare i izopačite ih sve do zadnjeg!